Couple of fhíseán in marall airde an dá Colscaradh atá ar chóras an háirteistíméireachta. Tagann an focail Faoiseamh atá le feiceáil sa dá ón bhucail Faoiseamh sa nGaeilge, agus bhí siar a bhí gceist leis sin sa nGaeilge ná protection nó safeguard, ach faoi chraobh sin na nGaeilge siar a bhí gceist leis ná relief nó le mar sin. Tá tagann Faoiseamh agus an focail Faoiseamh confession ón bhréamh céileann. Tá an dá rud Gaeilge leis an rithir sa nGaeilge fhíseán agus siar a gceist leis sin ná faoi agus fhíseán sin seas. So seasamh faoi rud agus dóigh taú leis. So to support something by standing under it and stuff.